الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou tawfik, nou'nn zwenn pou nou fer namaz Jumu'ah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans. Allah subhanahu wa ta'ala finn akord Quran Sharif a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sa Quran la, samem se pli gran mu'jiza de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa Quran ki Allah finn akord a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se enn nour, se enn limier, se enn rahma, se enn furqan, se enn liv ki ed nou pou diferansie ant seki haq e batil. Se enn gid. Quran mem dir li hudan linnas, li gid pou limanite, li enn gidans pou tou bann dimoun ziska Kiyamat. Alor sa Quran la, kan nou lir, nou pou remarke ki ena sertenn bann plas kot Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou bann lord pou, par exanp, fer sa aksion la. Par exanp, Allah ordonn nou pou akonpli enn namaz. Li donn nou lord pou gard roza, pou donn zakat, pou fer hajj. Nou gagn seki nou apel amr. Allah ordonn nou pou fer sertenn bann aksion. E koumsa mem, dan sa mem Quran, nou gagn sertenn bann ayat li koz konsernan bann nawahi, bann anpesman. Allah anpes nou fer sertenn bann aksion. Par exanp, konsom divin. Pa gagn drwa. Alor Quran inn apel li haram. Manz laser pork, li haram. Zwe gambling, zwe azar, li haram. Quran inn anpes nou. Alor nou gagn seki nou apel bann awamir, bann lord ki Allah finn donn nou, e osi nou gagn bann nawahi, bann anpesman. Parfwa dan Quran, Allah li konsey nou. Li konsey nou pou fer sertenn bann aksion san ki li inpoz sa lor nou. Par exanp, konsernan namaz Jumu'ah, Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'." Dan soura Jumu'ah, Allah dir, kan azan finn done pou namaz Jumu'ah, kit zot komers, kit tou travay, presipite vinn fer namaz Jumu'ah. Akonplir namaz Jumu'ah, sa li farz. Mintnan, lerla, ou lir, ou vini mem dan bann ayat ki vinn apre, li dir nou, kan namaz termine, eparpiye lor later e al rod zot rizk. An dot mo, kan namaz Jumu'ah fini, ou sorti, ou al travay. Me eski li obligatwar pou al travay sa ler la? Fer koumadir kikenn li konze, zour Jumu'ah, li konze, li pena travay. Eski li oblize al travay akoz Quran finn dir li, kan Jumu'ah fini al travay? Non, non. Alor, se enn konsey ki Allah finn donn nou e pou fer konpran ki zour Jumu'ah, gagn drwa travay. Konpare a Banou Israil, ki pou bannla zour samdi ti enn zour sakre, e bannla, zot pa ti gagn drwa travay zour samdi, 24 er tan pa gagn drwa travay. Alor, parfwa, Allah li donn nou bann konsey dan Koran. Enn parmi bann konsey ki Allah finn donn nou, e dan Soura Baqara mansione, se kan ou fer kit deal avek kikenn, kit tranzaksion, met li an ekri. Par exanp, inn pret kikenn larzan, oubien ninport ki zafer, ou fer enn tranzaksion, met li an ekri. Li pa obligatwar sa, me selman kan ou met li an ekri, sa res kom enn prev. Kikenn bizin larzan, 10 000 roupi, ou'nn pret li, li dir ou apre enn mwa li pou retourn ou, me apre enn mwa kan ou dir li, be mo larzan, kan to pou retourn mwa, li dir, zame mo ti pran larzan avek twa. Arive sa. Alor, Koran, 1400 bann ane, inn fini dir nou, met li an ekri, pran temwin, fer dimoun vinn temwin de sa tranzaksion la, de sa deal ki pe fer la. Alor, Koran, dan enn fason, li kitab e hidayat. Koran finn koz sak aspe de lavi imenn. Li pa'nn koz zis ibadat. Tou seki nou fer dan nou lavi, depi nou nesans ziska nou lamor, Koran inn explik tou. Kan nou etidie Koran, nou trouv osi, kan pou lir, pou vini mem Koran, ou koumanse mem par Soura Baqara, ou pou trouve Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn rakont boukou bann istwar, bann evennman ki'nn arive dan lepase. Soura Baqara, li rakont Adam alayhi salam, so kreasion, avek boukou detay. Mousa alayhi salam, boukou evennman konsernan li, konsernan Ibrahim alayhi salam, plizier plas dan Koran, e Youssouf alayhi salam, e bann Ashab Kahf, e konsernan Sayyida Maryam, Koran ranpli avek bann qasas, bann istwar. Lakestion ki poze, be kifer dan Koran ena tou sa bann istwar la? Eski Koran se enn, kouma nou dir, maazallah, enn story book, enn liv zistwar ki'nn vini pou entertain nou? Non, maazallah. Koran, li pa enn liv zistwar ki nou ekoute, nou kontan, apre nou fini. Non. Koran, kan inn rakont nou sa bann istwar la, li'nn rakont nou pou nou tir leson. Li'nn rakont nou pou nou tir leson, e samem li mansione dan Soura Youssouf, ayat nimero 111, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب." Ki sertennman, dan sa bann qissa, dan sa bann evennman, dan sa bann vre istwar ki Koran finn rakont nou la la, ena ibra, ena leson pou bann ki konpran. Ena leson, me li'nn dir li ulil albab, pou bann ki konpran. Kifer li'nn dir pou bann ki konpran? Parski bann san konpran, ninport ki arive, zot pa tir leson. Me bann ki ena konpreansion, bann ki intelizan, zot gete ki pe ariv otour de zot, zot obzerve e zot tir leson. Alor, enn parmi bann istwar ki'nn et rakonte dan Koran, nou pe koumans li zordi, nou pa pou terminn li zordi, lasemenn prosenn nou pou kontign, inshallah. Se evennman de Talout e Djalout. Se enn wakia, inn rakonte dan kelke sink, sis ayat, lafin deziem sipara, dan Soura Baqara. E mwa, mo panse sa wakia la, sa evennman la, ena boukou, boukou leson pou nou ladan. Sirtou avek sa bann evennman resan ki pe ariv dan nou pei la, ena boukou leson ladan. Nou get enn kou dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rakont nou. Alor, Soura Baqara, ayat nimero 246. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Allah dir, O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, eski ou pa finn trouv enn group parmi bann zanfan de Israil apre Mousa alayhi salam? Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rakont konsernan Banou Israil, enn evennman ki finn arive dan Banou Israil, oubien dan enn group de Banou Israil. Banou Israil, kisannla sa? Banou Israil, Israil, sa mo la, mo'nn deza dir ou, mo pe redir, sa mo la dan limem, li pa move. Li vre, zordi nou ena degou avek Izrael e seki bannla pe fer. Right? Bannla, sa zoulm ki zot finn fer la, inshallah, zot pou peye pou sa. Me lemo Israil paret dan Koran, lemo Israil, dan limem, li pa enn mo ki so meaning napa bon. Non, okontrer, Israil, so meaning se Allah so serviter, Allah so banda. E Israil ti tit de Sayyiduna Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam, so desandan, sete sa bann la, bann Banu Israil. Allah pe rakont enn evennman konsernan bann la, li dir, "Min ba'di Mousa", apre Mousa alayhi salam. Vedir, Banu Israil, li trouv dan ummat de Mousa alayhi salam, sa evennman la, li pe ariv apre ki Mousa alayhi salam inn fini gagn so wafat, inn fini kit sa dunya la. Alor, an pasan, avan nou kontigne, Banu Israil, nou'nn etidie sa plizier fwa, nou'nn koz lor la kan nou ti pe fer tafsir soura Baqara. Banu Israil, enn pep ki Allah inn fer boukou, boukou faver lor zot. Boukou faver. Par exanp, parmi bann faver ki Allah finn fer lor Banu Israil, se Allah ti pe fer desann manze pou bann la, mann ek salwa, manze ti pe desann pou bann la. Banu Israil ti pe pas mizer, ti pe soufer. Pa Firaoun ti pe fer zoulm lor zot dan Lezip, Allah subhanahu wa ta'ala finn retir bann la atraver Mousa alayhi salam depi Lezip e finn amenn bann la dan Sham. E Mousa alayhi salam, li'nn koz avek bann la, me selman sete enn pep ingra. Sete enn pep ki'nn bliye Allah. Sete enn pep ki, malerezman, kan Mousa alayhi salam ti ankor dan sa dunya la mem, bann la, enn parti ladan ti tom dan idolatri. Imazine, Mousa alayhi salam inn fek sorti Lezip. Komie moujiza Mousa alayhi salam inn montre? Inn ariv dan Sham, Allah dir, "O Mousa, vinn lor montagn, Allah pou donn li Tawrat." Mousa alayhi salam inn al lor montagn, Allah pou donn li Tawrat la. E Mousa alayhi salam, li kit so frer Haroun alayhi salam, ki limem enn nabi. Li kit li kom so reprezantan dan parmi Banu Israil pou sa kelke zour la. E li dir avek Haroun alayhi salam, "Be twa to mo reprezantan, twa to mo khalifa, be get bann Banu Israil." Dan sa kelke zour ki Mousa alayhi salam li lor montagn pe resevwar Tawrat, enn group dan sa Banu Israil la, zot fer enn idol e zot koumans fer shirk, idolatri. Zot fek temwagn moujiza de enn rasoul kouma Mousa alayhi salam, zot rasoul ankor lor sa later la, toutswit enn bon group parmi bann la tom dan shirk, tom dan koufr. Alor, ti enn pep bien ingra, e ti enn pep, zot inn bliye Allah so faver. Alor la, sa evennman la pe ariv apre Mousa alayhi salam. Ki ti arive an realite? Sa bann dimoun la, bann la finn tom dan shirk, bann la finn tom dan koufr, bann la finn bliye Allah, bann la nepli rekonesan vizavi Allah. Kan zot pa rekonesan vizavi Allah, inn bliye Allah, Allah subhanahu wa ta'ala so pinision finn tom lor bann la. Kouma? Ti ena enn lerwa tiran, ti apel Jalout. Sa lerwa tiran la, li ti depi enn pep apel Amaliqa. Sa lerwa zalim, tiran, finn vinn kot Banu Israil, finn atak bann la dan zot lavil, dan zot bann vilaz. Inn atak bann la, inn tie enn bon parti bann la, apre inn met zot deor depi dan zot lakaz. Inn separ zot avek zot zanfan. Alor, Banu Israil dan problem la. Donk, samem ki Koran pe rakont nou, li dir nou, "Idh qalu li nabiyyin lahum ub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah." Alor, dan sa moman de soufrans, Banu Israil, kan inn bliye Allah, alor bann la, sa lerwa tiran la inn vini, inn fer zoulm lor zot, bann la dan problem mintnan, zot vinn kot enn nabi. Zot vinn kot zot nabi ki ti ena dan dunya sa zamana la. Sa nabi la ti apel Sayyiduna Shamwil alayhi salam. Shamwil, oubien sertin finn dir li Shumwail. Zot vinn kot zot nabi e zot dir avek sa nabi la, "Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah." Zot dir avek sa nabi la, "Be, ou kone, apwint enn lerwa pou nou, e ansam avek sa lerwa la, nou pou al fer jihad dan semin Allah." An dot mo, ki zot pe oule dir la, nou dan problem, nou pena enn lider, apwint enn lerwa pou nou, e sa lerwa la pran nou ansam, nou al fer jihad kont Jalout e so pep, e so larme. Parski Jalout pe fer zoulm lor nou. Aster, Allah, li kontigne dan mem ayat. Li dir, sa Nabi la finn dir, قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا. Sa Nabi la reponn bann la. Li dir bann la, "O Banou Israil, zot pe anvi gagn enn lerwa, zot pe anvi mo appoint enn lerwa pou zot, e sa lerwa la pran zot al fer jihad." Korek? Me fer atansion. Zot pe dir mwa, zot pou al fer jihad. Fer atansion, kan jihad fini preskri lor zot, zot tourn ledo. Hein, parfwa arive sa, non? Enn dimoun, kan li dan difikilte, kan li dan taklif, la li vinn dan josh. Hein, li dir, "Mo kapav fer ninport ki pou mo difikilte ale." Me kouma difikilte la ale, li bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, mannat, mannat. Mannat, gagn drwa fer mannat. Me selman, kan nou pe fer mannat, nou bizin kone e nou bizin reflesir bien. Sa kiksoz ki mo pe dir mo pou fer la, eski mo pou kapav fer li oubien non? Par exanp, enn dimoun, so zanfan ena pou al fer lexame. Right? Li dir, "Ya Allah, si mo zanfan pase dan sa lexame la, mo pou fer 100 rakat namaz, oubien 1000 rakat namaz." Li vinn dan josh, sa ler la, dizon enn lexame bien difisil, lavenir sa zanfan la, li depann lor sa lexame la. Li fini dir, "Ya Allah, mo pou fer 100 rakat namaz toulezour pou twa." Korek. Arive vreman, sa zanfan la pas so lexame. Ki arive la? Sa dimoun la, toulezour, li bizin fer 100 rakat namaz. Me parfwa, 20 rakat namaz mem, nou pa kapav fer par zour, me 100 rakat la, kouma pou fer? Ya Rab, si, par exanp, ninport ki zafer ki jaiz, ou gagn drwa fer mannat. Si ariv sa, mo pou gard roza pandan 2 mwa. Mo pou gard roza pandan 2 mwa. Ou krwar li fasil sa? Non. Akoz sa, mem dan bann moman dir, ou pe fer enn mannat, ena so bann regleman. Ou dir kelke soz ki ou kapav fer. Parski pa panse ki Allah pou inpresione par kantite ibadat ki ou pe dir. Non, Allah li exante de bann feeling. Allah li pa inpresione. Se nou insan ki inpresione. E finalman, seki ena dan ou takdir, ou pou gagn li, samem ou pou gagne, pa plis, pa mwins. Alor, ou kapav dir, par exanp, "Ya Rab, mo zanfan pase, si mo resi dan sa travay la, si mo gagn sa travay la, si mo gagn lasante, et cetera, Ya Rab, mo pou gard enn zour roza. Oubien de zour roza." Kantite ou kapasite ete, oubien sink zour roza. "Ya Rab, si mo resi, mo pou fer de rakat nafil. Toulezour, mo pou fer de rakat nafil pou twa." Me selman si dir toulezour, la, li pou vinn toulezour. Alor, sa bann dimoun la, dan difikilte, zot pe dir, "Appoint enn lerwa, nou pou al fer jihad." Nabi la, li dir bann la, "Atansion, kan vreman zot gagn enn lerwa e jihad preskri lor zot, zot tourn ledo." قالوا, bann la reponn, قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Bann la dir, "Comment se fait-il ki nou pou tourn nou ledo? Comment se fait-il kan nou pou gagn enn lerwa e ansam ar li nou pou al fer jihad, nou pou tourn nou ledo kan finn expilse nou depi nou lakaz, inn separ nou avek nou bann zanfan?" Right? Kouma mo'nn dir ou taler la, ti met bann la deor depi dan zot lakaz, inn tir zot depi dan zot vilaz, inn separ zot avek zot bann zanfan. Ou imazine seki Banou Israil inn ariv avek bann la, sa soufrans ki bann la finn pase la. An dot mo, se enn pep ki konpran ki vedir et retire depi dan ou lakaz, et expilse depi ou vilaz, et separe depi ou zanfan. Normalman, se enn pep ki sipoze konpran sa. Sa bann dimoun la, zot desandan zordi, pe fer sa mem travay avek bann Palestinien. Sa mem travay pe fer avek bann Palestinien. E kan Palestinien pe defann, Palestinien la mem li an tor. Ou imazine, li vini, li atak ou dan ou lakaz, li tir ou, li met ou deor depi dan ou lakaz, e kan ou defann ou, ou mem ou an tor. E sa, nou media ena enn rol ladan, hein, media internasional. Kisannla li apel teroris e kisannla li pa apel teroris. Netanyahu pa enn teroris dapre ou? Li enn pli gran teroris. Alor, seki bann la inn pase, samem zot fer, zot pe fer zordi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم." Allah dir, kan finalman jihad finn preskri lor zot, Allah finn appoint enn lerwa pou zot. Vreman, seki zot ti pe demande, Allah finn donn bannla, "تولوا إلا قليلا منهم", enn bon parti finn tourn ledo. Setadir, kouma nou dir toultan, nou abitie dir, nou dan josh, nou koz gran, gran koze, me kan josh la ale dan kelke zer oubien dan kelke zour, lerla nou tourn ledo, lerla nou bliye nou responsabilite. Allah dir, "والله عليم بالظالمين", Allah, li konn kisannla ki zalim. Ayat nimero 247. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا." Zot Nabi dir avek bannla ki Allah finn anvway Talut kom zot lerwa. Zot ti bizin lerwa, Allah finn anvway Talut kom zot lerwa. Mintnan, Talut ti enn personn pie, muttaqi, parhezgar, me selman li pa ti ena larzan. Li ti pov. Alor, kan sa Nabi la, swit a bannla mem zot demann, li dir avek sa bann dimoun la, bann Bani Israil, ki Allah finn anvway Talut kom zot lerwa, bannla reponn, "قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال." Bannla dir, "Be kouma Allah kapav anvway Talut kom nou lerwa? Kouma nou kapav aksepte Talut kom nou lerwa, kan nou, nou pli merit pou vinn lerwa?" Ou imazine enn pep ki dan problem la. Ok, la, zot pe bizin enn lider pou al lager, pou gagn seki finn et vole de zot. Me kan Allah anvway enn lerwa, e kisannla ki pe inform bannla, se enn Nabi. Kone, enn Nabi, kan li pe dir ou kelke soz, ki ou devwar sa ler la, ki bizin fer sa ler la? Ekoute, obeir, fini, pena pou al diskite. Me Bani Israil, non. Se enn pep ki kontan diskite. Ay, ti kontan diskite. Bannla dir, "Be kouma Talut kapav vinn nou lerwa? Nou, nou pli merit pou vinn lerwa." E ou kone ki rezon bannla done, mansione dan Koran. Bannla dir, "Nou, nou ena kas plis ki Talut." Sa mantalite la, ki zordi osi ena, e sa pa pou fini sa. Vedir sertenn panse ki si mo ena larzan, mwa mo kapav vinn lider. Fos. Non. Pou vinn lider, pou vinn sef, pa larzan ki inportan. Koran pou dir nou la. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. Sa Nabi la, li dir avek bannla ki Allah finn swazir Talut. Zot pe objekte le swa de Allah. E Allah finn swazir Talut de rezon. في العلم والجسم. Allah finn donn Talut seki nou apel ilm, e deziem finn donn li jism. Pou et enn lerwa, pou kapav al fer jihad, bizin de kiksoz, pa larzan ki konte vreman. De kiksoz inportan. Premie se ilm, deziem se jism, lekor. Setadir, Talut, li ena lakonesans, li kone kouma pou fer jihad e li kone kouma pou diriz pei la, li kapav vinn lerwa, li ena lakonesans, e deziem, li ena jism, lekor, fizik, physically li strong. E li dir, "والله يؤتي ملكه من يشاء", e Allah li donn so rwayote a selwi ki li oule. Sa, grav li dan ou lespri, dan ou leker sa. Allah li fer vinn lerwa selwi ki li oule. E nou, insan, nou vreman pena okenn swa ladan. Si Allah finn oule pou kikenn vinn lerwa, Allah pou fer li vinn lerwa, mem li pov. Allah finn swazir Talut, e Allah donn rwayote, Allah fer vinn lerwa selwi ki li oule. E osi, ankor enn kiksoz, sa mulk, oubien vinn lerwa, insan li vinn lerwa, insan li vinn lider, li tanporer sa. Li tanporer. Li pou kelke zane, li pou kelke tan. E apre, finalman, power la ale. Vre power apartenir a selman Allah subhanahu wa ta'ala. Apre bann evennman ki'nn arive, mo pena pou rakont ou tou, ou konpran. Vre power, power eternal, Power permanan trouv selman a Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa nou insan, fer koumadir pou kelke zane, si ou ena enn power, ou ena inpe lotorite, hein? Rapel bien, pou kelke zane sa, pou kelke tan sa, ou lafors dan ou lekor, li pou kelke zane sa. Apre, finalman, pou perdi. Wallahu wasi'un alim, e sertennman Allah li imans an don e li savan. Alor, nou get de ayat, inshallah, nou pou kontign avek sa istwar la, lasemenn prosenn. Ena boukou leson ladan. Lasemenn prosenn, inshallah, nou kapav koz inpe plis. Wa ma alayna illa al-balagh.